mashurmilu. Ngathorwui zingrao kashokli nali ngasoda thuiya. Imikna theikha, raichina sāngai. Hāngkhangai hāngda leikashi ya chida. Ngayā kachida, nani ngapamda, lungthur eina ngaso mikhuina. Ungna sāsei. Ready sā. Katharan nido. Pangna sālu. Nali leikashi chānhāngmiga. Katong panglai sangse, katong khanukli pamda khaleiwui ya left front mangā tong back tong sangse. Cho. Ngathorwui zingrao kashokli nali ngasoda thuingai. Imikna theikha, raichina sāngai. Hāngkhangai hāngda leikashi ya chida. Ngayā kachida, nani ngapamda, lungthur eina ngaso mikhuingai. Akshida, panglāk eina. Lungthur eina ngaso mikhuingai. Ai, chi kapaine, lāva kapaine. Lā kapaine, amei Elvis wui ari hi khi ari da. Hu hi makuplāk kaji tui, atang pung 6 wui eina tākapam hi aruila makup kaji hi. Ai, mathālei awui hi. Ha. Oh, sāla. Iva huihaida thāda, kateokha thāda, khanem tāmei awun ka thāda jine, kha ina shong zangchir jiva, chi shongwui akhut chi, chili rokta thāda pamda leite. Chang, reinforcement kharā ringphai cho. Okay, arui hi program makup chaoranglaga, lākha hi marāranglaga, hiwui, khuiphanitwui committee li akshi pāng, tammi ke jo. Ina, shong ma, shong kharā misolaga hi lumlaolāk eina ara hiva akachangbing mang pamkahaida hi chang, ot khaleibing, khikhabing chang ungsak haina ara hiya. Iya, rākhuiphanitwui vang chikat kahaina kajibing chi rāpamkahaina kajila chang. Kala hāngkhangai kapānava, zingkum ava khuiphanit khamayon hili mamayonse. Naramwui khongnang pam chongta mayonhaose, laga arui tourist wui khikha attraction khangateitei khikhala sālaga food carnival or music festival thāla ngarumlaga khuiphanit hi zangse. Himang hi kum khani kathum mai thā pamshon. Pi, pi, thāda himang pamse mo, him, aruila ara chili shung tharā haile mayorkhuirar thura. Hili festival sālaga shung tharāda mati mayorkhuirar kha revenue khi leiura ji, kathāda festival kathāda run sāura ji. Yang. Chieina shung chi, shung makula mayorkhuirar kha kaji festival khamayon. Chieina, chikathā chi phat phat yorkhui khavai chi sāyingna, aja ina trial na. Okay.